Hello hello November 26 zinglei thung chimnak kan i tong ṭhan hna. Nizan chungah update a ummi le tuzingka thawngpang thar tete a ummi mipi sinah fianternak ka van tuah lai i kan pasal ṭha hna an cawlcang ning siseh, Falam khuapi an lak cang maw, Mindat khuapi an lak cang maw, an lak cang ti thawngpang lengmi pawl kha thawngpang dik sim a si lo timi kha hrifian ah ka van tuah lai i thawngpang chung kan luh hlan ah kan YouTube channel hi subscribe, like, share ra tuah ṭhan u. Subscribe nan tuah ahcun Zingchiar thawngpang kan chimmi kha nan sinah lut colh lai i thawngpang nan thei khawh colh peng ve lai timi kha a hmasa bik ah chim ka van duh. Asila thawngpang chung kan lut hna lai i tuzing 4 le minute 19 in khan kan pasal ṭha hna umnak hmunhma sac ralhrang nih bawm voihnih an thlak ṭhan hna i an kah ṭhan hna. Nizan Nizan zongah voihnih an thlak hna i tuzing zongah voihnih an thlak hna. Asinain a thlaknak zawn le khoika zawn dah Chinland Council nih operation an kalpi timi cu mipi sinah langhter awk a ṭhat lo caah ka vun langhter kho lo. Min Aung Hlaing tu nih vanlawng he phomh ṭhan he kah ṭhan hna timi kha kan theih i cun thawngpang thar kan theimi tete a um. Mah thawngpang thar le thawngpang ṭha kan theimi pawl cu mipi sinah langhter awk ṭha rih lo. Amah lei nih mipi sin langhter tuk an duh lo caah thawngpang thar kan thei ko. CC ralkap sinah a phanmi thawngpang thar tete kan ngei i mipi zong cu hlan ka chim bantukin a rauh hlan ah thawngpang ṭha nan thei ko lai ka ti bantukin tutan zongah thawngpang ṭha te kan theih. A tang rihmi zongah Pathian sinah ap kan pasal ṭha hna nunnak ap hna selaw ap hna usilaw hliamtuarmi zong an um nak hnga lo, thi le hliam zong an um lo nak hnga lo, sisi caah thlacam bawm rih ko hna usih timi kha thla ka thlacam zong camh ka van ca duh i meithal kuan siseh a dangdang an hermi tam tuk u nangmah le keimah nih biatak te rian kan ṭuan a hau ve. Kan pasal ṭha hna hmai an nawr. Cu mah lio a si. Cu ve bantuk in mipi zong hmai kan nawr ve i chaw le va siseh thil dangdang kan bawm khawhmi hna hi bawm khawh i zuam cio hna usih law kan lungdong hlah seh, a lungdong ngam ding miphun kan si lo, a lungdong ngam ding minung kan si lo atu kan dirhmun ah. Nangmah le keimah kan lungdong ahcun kan ram hung nih dah kan sersiam piak lai. Raldo mi nih tangle ral an do, nang le kei nih chaw le va in an hnu in dawi hna usih law bawm cio hna usih timi kha Thawngpang thar le thawngpang ṭha kan theimi kong he pehtlai ka van chim chih duhmi a si i vanlawng nih a ṭhuat ngai ṭhan hna caah biatak tein thlacam bawm ko hna usih timi kha Chinland Council ralkap an dirhmun le an sining tete he chim ka van duhmi a si. Hakha le Thantlang karlak siseh, Thantlang khuachung siseh, Hakha khua kap siseh, hmun ka kip ah a hmun a ṭi cia ka van chim kho lo i pasal ṭha hna nih hmai an nor cuahmah lio a si caah thlacam bawm ko hna usih timi kha ka van chim khomi siseh law minung tampi nih Falam khuachung an lak cang ti thawngpang kan thei timi tete a um i a ka halmi tete zong nan tam tuk caah khan ka van leh lai. Tuan deuh ka van chim cang i The Chinland Information page zong ka van ṭial cang bantuk in khan Falam khua kha an ra lak dengmang. 268 268 sac ralhrang hmunpi hriamnam le hriamngan ti pawl ralthuam ti pawl an chiahnak hmunhma pi kha an ra lak. An lak i mah ah khan sac ralhrang cheukhat zong an thi i an rak tlaih hna. Le mah an lak tlawmpal ah khan sniper pawl nih a hmunhma vialte an kul dih i AB nih an kul dih hna, Chin Brotherhood le AA nih an kul dih hna. Asinain an kulnak le Chin Brotherhood le AA pawl umnak vialte kha ralkap pawl nih Naypyidaw ah an kuat hna location. Ka zawn cu an um, ka zawn cu bom vun thlak u, ral kan bawm ung tiah thawngthanhnak an tuah bak in Min Aung Hlaing nih vanlawng van thla i an lak ciami hmunhma pawl ah khan Min Aung Hlaing nih bom a thlak ṭhan tikah Chin Brotherhood le AA kan hnu an tawl ṭhanmi a si i lawlaw se cu Tuzing tiang ah cu Falam khuapi an lak rih lo, an nam cuahmah lio a si ve timi kha ka van chim khom siseh law Falam khua chung zong biatak tein thlacam bawm ko hna usih. Amah nih a kan huat i thla kan campiak duh lo zongah kannih cu Khrihfa kan si. Khrihfa kan si. Pathian sinah thlacam bawm hna usih law teinak zong hmuh khawh ve nak hna thlacam bawm ve ko hna usih. Falam siseh Mindat lei zong ai khat ko, Mindat zong ai khat ko. Bawm nih a den ṭhan hna caah nizan ah khan Falam ah bawm voi hnih a thlak ṭhan. Mindat lei zong bawm voi hnih a thlak ṭhan. Rakhan ram zong ah bawm a thlak. Cun Hakha lei zongah bawm a thlak. Hakha le Thantlang lei ah mu bawm a thlak. Mindat lei zong a thlak i vanlawng nih a ṭhuat tuk hna lio a si. Ca atu hi Falam lei zong operation biatak te an kalpi cuahmah lio a si i Mindat zong a si, CC zong nih ca an kalpi cuahmah lio a si. Cucaah zei nih dah a lak hmasa lai timi cu ahohmanh nih kan thei lo. An lak hrimhrim lai ti ca fiang. Falam zong hin ka zum ko, an lak ko lai ka zum. Na lawlaw si cu an lak rih lo, Falam zong hin an lak rih lo. A ruang cu ka chim cang bantuk kha an lak ciami hmun hna kha SAC ralhrang nih vanlawng a ra den ṭhan caah hnu an tolh ṭhan i a lak kho rih lomi kha a si timi kha tuzing ah mipi sinah ka va chim khawm siseh law minung tampi nih Falam khua chuan lak cang e Merit khua chuan lak cang ti Olan chuan chimmi kha biapi dik a si lo, an la rih lo, an nam chung lio si timi kha mipi sinah thong ka van than khawm siseh law kan pasal ṭha hna zong hliam tuarmi tete zong an um ve hna, thlacam bawm hna usih. Chawlava tam tuk a herh hei mu, chawlava tam tuk a herh. Cucaah thawngpang lawng ngai loin kan theimi thawngpang hi kan Chin Chinland Council ralkap caah chawlava tampi thawhnak ah cang sehlaw an herhbaumi theihnak ah cang sehlaw an herhbaumi zeitindah kan bawm hna lai, kan dirkamh hna lai timi tu kha ṭang cio hna usih timi kha tuzing ah sawmchi ka van duh hna i a rauh hlan ah thawngpang ṭha nan thei te ko lai timi zong kha tuzing ah chimchih ka van duh. Tuzing kan ruah khomi cu Chaklei Laitlang kong ah cun mah viak siseh law nizan nizan tini ah AA le Brotherhood nih a control nak hmunhma nu pakhat kum 35 fa ngei ciami me kawl ding nih a vakmi tlaihhrem a si i sizung ah tuan zohkhan cuahmah lio a si. An tlaihhrem dan fak ngai. Zei nih dah an tlaihhrem timi thei a si lo, tuan hlat cuahmah lio a si. Asinain atu tlaihhremnak hmunhma hi Chin Brotherhood le AA nih an control nak le Paletwa peng Simi khua ah Chin Brotherhood le AA nih an control nak le an uknak hmunhma ah tlaihhremnak he caan hi si. Cu hlan ka chim bantuk in Rakhine ram zong ah nizan kan hnulei zarh ah AA paruk nih Rakhan Rohingya mino ngakchia kum kum tling lomi minu pathum an tlaihhrem hna ka ti bantukin tutan zong ah AA nih an control nak hmun ah tlaihhremnak a chuak ṭhan. AA zei nih dah an tlaihhrem timi cu tu ah biafiang zeihmanh theih si lo, hlathlai cu mai lu a si. A thi rua ti an kal takmi an tlaihhrem minu kha tu ah sizung an chia i a thaw a chuak kho fafang te lawng a si timi kha thawngpang kan theih. Cucaah zeidah chim ka van duh? Atu AA le Brotherhood nih control nak Paletwa siseh, Mindat lei siseh ka lei pakhat tu ah thawngpang chia lawng te kan thei. Rakhan ram ah cangmi pawl tu ah ka lei hi a cang thluahmah ve i lungler thei ngai si. Mipi zong ralring te um hna usih law fimkhur te um hna usih timi zong kha tuzing ah ka van chim chih duh. A donghnak chim ka van duhmi cu ka YouTube kha subscribe, like, share kan philh piak hlah un timi in ka bia ka donter. Zaanglei update um seh le ka tuah ṭhan te lai.